Thomas, I want to ask you a question. Good morning, Pastor Thomas. This is Deacon West from Apostle Sinai, live in America. Mi same one. The one who caught the judgment pan the one down a something deh. Let me ask you something this morning. You get a stall from the bishop. You and what you waiting pan? Supermarket? You want supermarket? So a so fi your pussy one good that you get stall and you a wait pan supermarket fi get from the bishop. You seh you come a Apostle Sinai fi fuck down and mash up the church. That what you come fi do? As I look up to you when I just hear you come to Apostle Sinai, I seh you is a woman of integrity and look like you have somebody. But to find out now that you is a bitch. Because you come to the church and you realize that the bishop and Pastor Shaw have children to have a child together, and you come in with the other pastor lady, and you come in at the church, and Pastor Thomas, you really go there with Bishop Dennis Messias? So you are so low and so classless that you come in at the church and fi your pussy one inna your forehead as a big woman. Unu a big people and unu inna church and unu carry unu pussy inna unu forehead. Unu pussy nuh have no condition. A weh it want shampoo? A Dennis shampoo you want? You married how much time and fi your pussy can't hold no man? And that's you walk round and take every man weh you can get. Unu a big, big woman. Four time you one married. And you come down a Dennis Messias, you want come hold up inna your binder pussy. A so you one wicked and bad woman. And she nah inna Jamaica to bloodclaat fi deal with unu. For unu want fi hear people, unu want people hear what a gwaan with inna the church. The big, big pastor woman. You get stall and a weh you want bloodclaat supermarket with drive-through. Eh? You come down deh, you friend with Bishop, with Pastor Shaw, and you did a take him man at the same time. And unu a friend inna church. You fi stop it, man. Unu too low. Unu gwaan like unu a big woman and unu a bloodclaat old sagara. Unu a walk with unu pussy a fuck everywhere unu go. Batty man bwoy. If mi even a tek Bishop, mi nah tek another woman. And mi nah tek Bishop. Go suck yuh mumma, dutty bwoy. Batty man. Man a play up inna yuh shit pit. Man a play up inna yuh shit pit, no woman nah play up wid mi. And mi nah deh wid Messias. A one time mi married, dutty bwoy. Dutty old bwoy. When man a play up inna yuh shit pit. And mi nah tek Dennis, and mi nah tap go a March Pen Road. So anytime yuh come a March Pen Road, yuh a go come see mi. Mi nah tap go down deh. All a unu weh a segregate up and a talk bout mi and Dennis deh. Mi and Dennis nuh deh. Because mi couldn't see di dilemma weh a gwaan down deh and go drop inna dat dutty bwoy. And go tell yuh and yuh friend dem, go tell yuh friend dem, mi seh, anytime mi want a fuck, mi ride di plane, go fuck and come back. Yuh hear mi a tell yuh? My man live a Curacao. Every time yuh want a fuck, mi ride di plane, go fuck. Mi nah fuck wid no gyal. Yuh hear mi a tell yuh? And mi nuh deh wid Dennis. So get unu act together. Di whole a unu weh a call up mi name. Get unu act together. Mi nuh deh wid di Bishop Messias. Oh, mi can swear pon my mumma grave. Mi nuh deh wid Dennis. So unu get unu act together, unu nastiness, unu go weh. All a unu a sodomite and batty man. Man supposed to play up inna mi bloodclaat because mi good. That's why man a play up inna mi bloodclaat. And let mi tell yuh something. So more yuh deal wid mi now. Man supposed to play up inna mi bloodclaat because mi have something weh man want. Yuh nuh have a mumma bloodclaat weh man want because yuh seh yuh haffi a walk dem open like a bloodclaat clothespin and a so yuh open and can't hold. Mek mi tell yuh something. Yuh nuh know a mumma bloodclaat bout mi. And if mi a batty man, mi a batty man wid class, 'cause mi nuh fuck any kinda man. Learn dat, Miss Bitch. Okay? Yuh is a low class, dutty bloodclaat bitch. That's what you are. Because yuh go deh and yuh get a bloodclaat stall and yuh want pussyclaat supermarket inna yuh big stinking pussyhole Thomas. Weh a walk a fuck wid bloodclaat man like a dog. Dutty gyal. Yuh can't hold a bloodclaat man fi yuhself, nasty pussyhole woman. Yuh pussy full a froth. That's why yuh cyaan hold a bloodclaat man. Yuh seh yuh nuh have no grip inna yuh hole, gyal. Yuh cyaan hold a man from yuh married until now. Yuh cyaan hold a bloodclaat man. Look how much time dem ketch yuh pon wid man to bloodclaat. That's why yuh husband run lef yuh, dirty nasty pussy Thomas. Big dirty nasty bloodclaat hole Thomas. A yuh mi a pussyclaat talk. Yuh think mi fraid a unu bloodclaat? Yuh think mi fraid a yuh? Who inna March Pen Road must be bloodclaat fraid a, but mi nuh fraid a yuh at all. Dirty gyal. Yuh cyaan put up mi bloodclaat name pon placard because dis a one yah. Dis a dirty bloodclaat bwoy yah. Nuh fraid a no pussyclaat woman. A woman like a yuh mek mi scan di ground weh unu bloodclaat walk pon because yuh nuh have no class. Yuh mek mi nuh have no nature fi bloodclaat woman because seh yuh are down to di ground. Di bloodclaat dog have him season, but yuh nuh have none. Yuh walk and fuck like a pussyclaat dog. Can you believe that is church brother and church sister cursing like that? Eh? Deaconess, deaconess. Inna church at Kingston, a Marks Pen Road, our place name. Eh? Imagine that. Church sister and church brother going at one another like that.